¿Alguna vez has sentido que cargas emociones viejas que ya no te pertenecen? Este bosque no es un lugar cualquiera, es un espejo de tu interior. Si estás lista, si estás listo para renacer, quédate conmigo. Pero si aún no te sientes preparado, preparada, el bosque te esperará hasta cuando lo necesites y estés dispuesto y dispuesta a recibirlo. Busca un lugar tranquilo donde puedas sentirte cómodo, bien sea sentado o acostado, como prefieras. Cierra los ojos. Ahora imagina que tus pies descalzos tocan la tierra húmeda de este bosque en el cual te encuentras. Siente cómo tus raíces se hunden profundamente, atravesando capas de hojas secas que representan tus emociones pasadas. Con cada respiración profunda, absorbes la energía fresca de la tierra. Ahora levantas la mirada y encuentras que frente a ti hay un árbol gigante, el más grande e imponente que jamás has visto. Detalla sus hojas, su tronco, sus ramas, la manera como se aferra a la tierra, la forma como sus raíces penetran. Sus raíces son fuertes, sus ramas se balancean sin miedo. Este árbol eres tú en tu estado más sabio. Disfrútalo. Junto a ti hay un río cristalino. Acércate y mira tu reflejo. ¿Qué emoción ves hoy? Tristeza, rabia, cansancio, tranquilidad, desconsuelo, miedo, angustia, felicidad, esperanza. No la nombres aún, solo observa esta emoción. No la juzgues, no la niegues, obsérvala, acéptala. Toma una hoja del suelo y escribe en ella con tu mente esa emoción. Ahora, déjala caer al río. Mira cómo la corriente la arrastra, transformándola en energía que alimenta el bosque. Repite ahora en voz baja conmigo. Lo que suelto me transforma. Lo que suelto me transforma. Lo que suelto me transforma.
El bosque ahora cambia y una luz dorada y brillante ilumina un sendero nuevo. Síguelo. Disfrútalo. Siéntelo. Camina hasta el final, donde encuentras un árbol joven, recién brotado. Toca sus hojas y siente su vitalidad. Este árbol es tu yo renovado. Ahora repite conmigo. Soy fuerte como las raíces, flexible como las ramas, y mi esencia perdura. Soy fuerte como las raíces, flexible como las ramas, y mi esencia perdura. Soy fuerte como las raíces, flexible como las ramas, y mi esencia perdura. Ya es hora de irte, pero antes, el bosque, agradecido por tu presencia, ha decidido regalarte una semilla. Recíbela y guárdala en tu corazón. Recuerda, cada emoción que transita libremente por tu interior es abono para tu renacer. ¿Viste el animal que apareció en el bosque? Cuéntamelo en los comentarios y comparte este video con alguien que necesite caminar este sendero. Cuéntame qué sentiste cuando viste ese animal en el bosque. Recuerda suscribirte si quieres más viajes como este. Hasta entonces.